Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg cov mloog txhua leej txhua tus, zoo siab thiab ua tsaug uas nej tseem muaj lub caij nyoog no tig rov qab los koom mloog kuv txoj kev thav nyob rau zaj no thiab. Mas zaj no yog ib zaj nyob rau thaum xyoo 1950 tawm ntawd, yog ib zaj dab neeg dab poj ntxoog txaus txaus ntshai kawg nkaus li. Es muaj ib tug yawg nws tham tuaj rau kuv, hmo no kuv muab coj los tham share rau peb tau mloog ua ke. Es cia peb ho sib soj qab mloog ua ke mus tias seb zaj no ho yuav zoo li cas thiab. Ces txawm nyob rau puag thaum xyoo 1955 ntawd txawm muaj ib tug kwv tij lub npe hu Neej Pov no. Thaum ntawd ces Neej Pov txawm muaj ob tug tub, tus hlob mas twb muaj hnub nyoog li 15 16 xyoo twb tiav kiag me nyuam tub hluas lawm ntag, ho tus yau ces tsuas muaj li 12 rau 13 xyoos lawm xwb. Ces thaum ntawd mas tus yawg Neej Pov no nws yog ib tug txawj txawj ntaus riam ntaus txuas. Ces nws lub neej ces yeej yog ntaus riam ntaus txuas coj mus muag rau zej zog xwb. Nyob nyob thaum twg koj ho muag es luag tej tsis muaj nyiaj yuav los lawv mus ua tau qoob tau loo tau nplej tau pob kws ces lawv kuj nqa nplej nqa pob kws tuaj mus pauv tus yawg Neej Pov no nws tej riam tej txuas coj los mus siv no. Yog li no mas txoj kev ntaus riam ntaus txuas mas yuav tau siv thees os. Ces nyob nyob muaj ib hnub ntawd ces thees txawm tag ces tus yawg Neej Pov no txawm hais rau nws ob tug tub hais tias, Ob tug me tub, thees los kuj tag thiab ces hnub no neb txawm nrog kuv peb mus txiav ntoo puag pem teb peb mus hlawv thees li ib ob hmos tso, peb mam li rov los. Ces txawm coj tus yawg Neej Pov no ob tug tub ces nrog tus yawg Neej Pov no lawv taug kev tuaj rau puag pem Hmoob ib daig qub teb. Ces tuaj txog mas lub tsev teb mas yeej tseem nyob khov kho ntag na, tab sis mas tsuas daim niag qub teb ntawd Hmoob muab tso tseg tau ib lub nyuag xyoo lawm, es nroj tsuag ces twb fab li hnyo txij li duav tag. Qhov yuav tuaj hlawv thees ntawm Hmoob daim nyuag qub teb no mas vim yog hauv tej nyuag qub teb ces muaj tej cav ntoo qhuav ntau ntau tas zog li thiab, koj thiaj tsis tau mus nrhiav txiav rau ub rau no. Ces cia kwv xyeem tuaj kaw tsuag tsuag cov cav ntoo qhuav nyob hauv teb hauv coj los mus khawb qhov, ces muab pov rau hauv hlawv kiag xwb no. Hnub ntawd ces tus yawg Neej Pov kuj txawm nrog nws ob tug tub ces nkawd tuaj mus txiav txiav tuaj mus kaw kaw cov niag taws no ib hnub, ces yeej txiav tau cov ntoo no ntau heev li yeej yuav txaus hlawv thees lawm thiab ntag. Yuav tsaus ntuj ces tus yawg Neej Pov txawm hais rau nws ob tug tub hais tias, Ob, ob tug me tub, peb twb txiav ib hnub li no ces zoo li twb tau cov niag taws no ntau lawm thiab. Nyaj yuav txaus rau kuv siv lawm thiab ces nyob tsam ib pliag ntau ntau ces peb ev mus tsev tsis tag. Es hmo no ces neb pw ntawm Hmoob lub tsev teb ntawd neb nyob tag kis sawv ntxov no ces neb mus nrhiav seb qhov twg zoo khawb ua lub qhov no ces neb mus khawb ib hnub kom tau ib lub qhov kom loj dav fo ntag na kom txaus rau tag nrho cov taws no rau hauv. Ces neb kav tsij muab hlawv ntag, hlawv li txhua txhua zaus kuv qhia neb xwb na. Es kuv yuav mus tsev neeg kis ntawd ces kuv mam li cab ob tug txiv nees tuaj, es tuaj pab peb ris thees rov qab mus tsev thiab. Ces tus yawg Neej Pov no nws hais li ntawd tag rau ob tug tub ces nws txawm los mus tsev. Yog li ntawd ces hmo ntawd ces ob tug tub txawm los mus pw rau ntawm lub nyuag tsev teb no. Ces nkawd kuj pw pw hmo ntawd ib hmos tag kis twb kaj ntug pom kev. Ob tug tub no txawm mus saib saib ntawm los puag tom ntej zog ces txawm ua lub nqaj roob saj zog me ntsis. Nkawd txawm xav tias nram tej pem tej los kuj ntxhab ntxhab thiab ces ntawm no ib nyuag tiaj zog me ntsis, ces cia khawb qhov thees rau ntawm qhov chaw no xwb lauj. Ces nkawd thiaj txawm pib khawb ntag na, ces khawb khawb ib chim zoj ces twb tav caij tav su dua ntawd, uas yog yeej khawb mus tob txij nkaus li duav lawm ntag. Ces ob tug kwv tij no nkawd txawm khawb khawb mus pom dheev hauv ub ua cas txawm yog ib daim txiv txiag qub qub tag kev, saib mas zoo li ntsaum twb noj noj ua pawg ua lug rau lawm. Ces tus tij laug pom li ntawd ces nws txawm hais rau tus kwv hais tias, Ub me kwv, ua cas zoo li lam pom ib daim nyuag txiv txiag nyob rau hauv no, rau qhov lub qhov thees ntawd mas nkawd yeej khawb loj thiab yeej khawb dav kawg nkaus os. Ces nkawd saib saib tag ces tus tij laug txawm xav hais tias, Ab, ntshe tej zaum yog tej yav nyuag cav ntoo lwj tej xwb. Ces nkawd txawm muab nkawd rab nyuag tuam txhob coj los khob khob no, nrov kig koog kig koog sab hauv tuaj. Ces thaum nrov li ntawd ua cas nkawd saib thiab mloog mas tej nas noog ib cheeb tsam nyob ze rau qhov uas nkawd khawb lub qhov thees ntawd mas quaj ya zom zaws khiav xwb ntag na. Ces ob tug niag kwv tij no txawm xam tsuag tsuag ub ua cas tej noog ntawd yuav quaj ya zom zaws ua npauj ntws li ntawd. Ces nkawd xav xav ces tus kwv thiaj tias, Ub tij laug, raws li kuv saib thiab kuv xav xwb mas zoo li qhov no ces txawm yog ib lub ntxa lawm ntag. Tam sim no ces kav liam puam chawj muab tso tseg muab faus rov qab rau, es wb mam li ho mus pib dua khawb qhov tshiab. Ces tus tij laug thiaj tias, Ub, wb twb xiam sij hawm khawb ntev tag npaum no, thiab wb twb khawb tau tob tag npaum no, wb tseem khawb qhov tshiab mas ntshe tag kis yuav tsis tau hlawv lauj. Qhov no txawm yuav yog lub niag ntxa los twb qub tag npaum li no lawm ces cia muab dawj kiag pov tseg xwb. Ces niag tij laug hais li ntawd ces niag tij laug txawm muab daim niag txiv txiag no qhib plho dawj plho ntawd lawm. Ua cas saib zog ntawd rau hauv ces txawm pom yog tib tug poj niam Hmoob tuag. Mas saib kiag lub ntsej lub muag mas tseem thooj li ib tug tib neeg no ntag. Ces niag zam mas tseem pw tib ce niag zam khaub khaub hlab rau hauv, saib tej tes tej taw ces zoo li yeej tsis lwj kiag li ntawd na. Mas tej lub ntxa zoo li no cov laus thaum ub lawv kuj hais tias ntshe tej zaum lawv muab faus ncaj qhov chaw zoo, ces lub cev tuag ntawd mas yeej tsis lwj kiag li os. Ces ob niag kwv tij pom dheev li no ces nkawd ces ceeb plhuav lauj. Tus tij laug thiaj txawm hais rau tus kwv tias, Ub, me kwv, ua cas saib mas tseem pom niag tuag pw tib tug qi muag nti rau hauv tiag. Ces thaum nkawd muab qhib li ntawd ntshe raug cua li ib pliag zoj ces nkawd saib ua cas lub ntsej muag ntawd cia li xiav xiav dub dub tuaj, ho zoo li nws tej tawv nqaij txawm pib txoos zom zaws tuaj ntag. Ces ua rau nkawd ntshai ces tus kwv thiaj txawm hais rau tus tij laug tias, Ub, tij laug, ua cas saib txawv txawv lawm koj cia li rov qab muab khwb rau na. Thaum no ces tus niag tij laug txawm muab daim nyuag txiv txiag rov qab khwb kiag rau. Ces nkawd thiaj txawm sib tham hais tias, Zoo li no lawm ces cia tag kis tos kom txiv rov qab tuaj nram zos tuaj txog tso, es seb peb yuav muab niag tug no khawb tawm los seb peb yuav mus khawb dua lwm qhov tshiab. Ces nkawd txawm tsis muab av npoog rau li, txawm muab daim nyuag txiv txiag coj los khwb npog me ntsis rau xwb no. Ces ob tug niag kwv tij ntawd nkawd cia li los mus nyob rau tom tsev teb ces nyob nyob ib chim zoj yav yuav tsaus ntuj. Thaum no ces tus kwv twb muaj tso ntshai, tus kwv txawm hais rau tus tij laug hais tias, Ub, tij laug, ua cas zoo li yuav tsaus ntuj no kuv txawm hnov tsis tau luag kiag li. Wb khawb pom lub ntxa tod tag ces kuv txawm muaj tso ntshai. Koj coj kuv tso wb mus tsev, tag kis wb mam li rov tuaj. Ces tus tij laug thiaj tias, Ab, txhob ntshai os, tej nyuag ntxa ntawd yog tej ntxa qub qub yav puag thaud lawm xwb. Hmo no wb lam pw rau pem teb no tso, tag kis kaj ntug txiv tuaj no ces peb khawb qhov theeb ib hnub, peb muab hlawv tsuag tsuag kom tau cov theeb no tso peb mam li mus tsev. Ces hmo ntawd ob tug kwv tij nkawd txawm los rauv taws ces ua hmo noj tsuag tsuag tag. Hmoob lub nyuag tsev teb ntawd xyoo ntawd ces Hmoob twb tsis tuaj daim teb no, ces Hmoob twb tsis tuaj kho lawm ces lub nyuag tsev teb no mas yeej phem phem xwb os. Tej taw nruab uas los mus rau hauv av hauv ces twb pib lwj pib pau zom zaws lawm ntag. Ces ob tug kwv tij noj hmo tag li ntawd ces nkawd txawm nce mus pw rau saum txaj. Ua cas nkawd pw ib pliag zoj ces tus tij laug txawm tsaug tsaug zog tag kev ho tus kwv ntshai tas zog. Ces tus kwv yeej nti khuj khuav rau tod rau pem ces yeej hnov lub txaj nruab ntawd mas nrov qib qib qeb qeb xwb. Tus tij laug txawm cem cem tus kwv tias, Me kwv, pw twj ywm mas ua cas koj pheej yuav nti ntaus tag npaum li no? Ces tus kwv thiaj txawm teb rau tus tij laug tias, Ob, tij laug, ua cas kuv pheej tsis tau luag kiag li? Tus tij laug pheej rov qab cem tus kwv dua tias, Koj tsij pw twj ywm, tag kis kaj ntug xwb ces txiv yeej tuaj lawm. Ces thaum no mas tus kwv yeej tsis tsaug zog li ces ob tus kwv txawm mloog mloog lus, ib chim zoj lig tsawv li yam ib tag hmo lawm ntag. Ua cas tus kwv txawm hnov daim nyuag txiv txiag pog tom lub qhov theeb tod nrov nrov ntag na. Mas tom lub qhov theeb tod los mus rau ntawm lub tsev teb uas ob tug niag kwv tij ntawd pw mas yeej tsis deb os. Ces hnov nrov kloog, kis kloog pog tod tuaj ces ob tug niag kwv ntshai lus. Tus kwv mloog mloog ces nrov nrov tod tuaj ces tus kwv txawm tsa tus tij laug hais tias, Ob, tij laug, ua cas koj sim mloog seb, kuv hnov mas zoo li yeej hnov daim niag txiv txiag pas tas wb dawj tom lub qhov theeb tod, mas nrov zom zaws tod tuaj tiag. Ces tus tij laug txawm tsim dheev ces nkawd ob leeg txawm mloog mloog ib pliag zoj. Hmo ntawd mas kuj qaim qaim hli thiab ces ua cas txawm hnov rov qab nrov dua lawm, kis kloog kis kloog pog tod tuaj ntawd. Thaum no ces niag tij laug mam li tig ntshai ces mam hais rau tus kwv tias, Ob, me kwv, ua cas hmo no wb ho tsis mus tsev os, nyob tsam ib pliag yog niag dab tuag tod sawv. Ces thaum hais li no mas tus kwv haj yam ntshai ces tus kwv mas tshuav quaj lawm xwb ntag. Ces nkawd mloog mloog ib pliag zoj ces txawm hnov nrov ib suab nrov nqa tos pog tom lub qhov theeb tod tuaj. Zoo li thaum no ces daim niag txiv txiag twb qhib plho lawm ntag. Ces ob tug niag kwv tij ntawd nkawd thiaj txawm sawv tsees nqis plhuav los rau hauv av no, ces xauj ntshis ntawm qhov tsev mus rau pog tod. Mas qaim qaim hli thiab ces yeej pom tib lub qhov theeb mas dub lug ho pawg niag av daj rhuv rau tod ntag. Ua cas thaum niag kwv tij tseem xauj xauj ntsia ntsia mus rau pog tom lub qhov theeb tod, cas du lug xwb ho tsis pom dab tsi tawm hauv los mus li thiab. Ces nkawd txawm sib sib tham hais tias, Ab, ntshe tej zaum wb ua sab ntsej hnov xwb pob. Sib sib tham li ntawd xwb ua cas txawm sim hnov hnoos thiab txham ob peb suab pog tom lub qhov theeb tod tuaj kiag. Thaum no ces ob tug kwv tij mas ua ntsej muag tuag tag thiab hnov ib ce mas xob zom zaws, Ub, yeej hnov hnoos tseeb tseeb pog tod tuaj lawm ntag lauj. Ces thaum no nkawd txawm tig los mus sib ntsib zom zaws ces rov qab xauj zog rau pog tod ua cas txawm sim pom tib tug ntxoov nyom dub nciab sawv kiag hauv lub qhov theeb ntawd los mus mas yeej pom txij nkaus li nws lub duav mus rau saum lub taub hau ntag. Saib kiag ces yeej yog niag tuag pas tas ntag lauj, hnav raws tib ce zam uas pas tas nkawd pom ntag. Ces nej zam mas twb khaub khaub hlab twb qub lawm ntag. Ces thaum nkawd pom dhau li ntawd mas nkawd ntshai kawg nkaus lauj, zaum no ces yeej yog niag tuag tod sawv lawm xwb xwb ntag. Ob niag kwv tij ces tsis pom qab ua zaj twg tsuas paub ua tub twm rau ub rau no. Tus tij laug ces nws yog ib tug paub tab thiab nws yog tus hlob zog nws ua siab tawv zog me ntsis ces txawm tsis tshua ntshai pes tsawg. Nyob li ntawm tus kwv ces ub ntshai heev lauj, nyob tib tug tsheej nkuj nkaws ho ua suab quaj tsis yog suab quaj, suab ncia tsis yog suab ncia na. Thaum no ces tus tij laug thiaj txawm hu tus kwv tias, Au me kwv, tam sim no tsis pom qab ua cas, lub nyuag tsev teb no los phem phem thiab nyob tsam ib pliag zoj, niag dab tuag tod lam los mus tsoo lub tsev teb no li cas lauj? Ces thaum no tus tij laug thiaj txawm xav tau tias cia wb cia li tawm plaws khiav mus rau pog nram tsev xwb. Ces tus kwv thiaj tias, Au tij laug, tsaus ntuj tag npaum no wb yuav ua cas khiav mus tsev thiab? Tus tij laug thiaj tias, Twb qaim qaim hli li no ces cia wb maj mam taug kev mus tsev. Ces tus tij laug thiaj txawm npaj tsuag tsuag tas nrho ces sia kiag ib rab riam rau ntawm duav, ces muab kiag ib rab txuas ntawd cev rau tus kwv tias, Me kwv, tus rab txuas no ua luag. Nkawd tab tom npaj tias yuav khiav los mus tsev xwb ua cas txawm hnov taug kev rhij rhuaj rhij rhuaj los mus txog ze tsawv ntawm lub nyuag tsev teb ntawd lawm. Yeej hnov mob mob ces nws hav fab tod los mus ntag ces ub, ob niag kwv tij hnov dheev li ntawd ces nkawd rov qab xauj ntshis mus ces ua cas niag dab tuag tod ces twb mob mob los mus txog tom tog tsev. Saib ces ntuj, hnav twb ces niag khaub ncaws tuag ces niag hlab se mas ua pawg ua lug los mus tib tug mas ntsej muag ntxoov nyom dub nciab xiav lus. Saib kiag ntawm lub ntsej muag rau tej qhov ncauj mas pom tib los hniav mas ntev ntev tas zog, zoo li daim niag di ncauj ces yeej vov tsis tag ces nws kaus hniav li no. Ces thaum pom li ntawd ces nkawd mas ntshai kawg nkaus lauj, Ub, niag dab tuag twb los txog tom tog tsev lawm, wb tsis pom qab yuav khiav li cas mus thiab lauj. Ces nkawd cia li nyob sib khawm twj ywm nyob rau hauv plag tsev ntawd ces ub, tos tos ib pliag zoj ces ua cas niag dab tuag no txawm tau taug kev los mus txog kiag ntawm ces kaum tsev teb ntag. Tus dab tuag ntawd kuj yuav tsis paub tias lub qhov rooj nyob rau qhov twg thiab ces nws txawm los tuav nws ncej tsev ntawd. Ob peb diaj ob peb diaj ces ua cas lub nyuag tsev teb no yeej ua zog zom zaws ntag. Ces ub, nkawd los ntshai thiab lauj, nyob tsam lub nyuag tsev teb no lam vau li cas, rau qhov tias yog lub nyuag tsev teb qub qub lawm xwb. Ob tug niag kwv tij mas ntshai kawg nkaus ces mloog mas lub tsev teb mas yeej nrov qij qij qej qej ho, ua zog qeeg rau tod rau pem xwb ntag ces ub, ntsia ntawm tog tsev ntawd los tseem pom tib tug dab tuag sawv ntxoov nyom dub nciab rau ntawd mas pheej sib sib zog diaj lub tsev teb tas zog. Ces thaum no tus kwv thiaj txawm hais rau tus tij laug tias, Tij laug, tam sim no ces wb tsis pom qab ua cas, wb cia li nyiag kiag kev khiav mus tsev xwb. Tus tij laug thiaj li txawm muab kiag nws rab riam los lij kiag lub qhov nruab tom tog tsev, uas yeej lij kiag tau lub qhov nruab haum rau nkawd nkag tawm ntag. Ces tus tij laug thiaj txawm muab tus kwv thawb ntiag ua ntej tawm plaws mus ces tus tij laug mam li nkag kiag lawv qab. Ces thaum no tus dab tuag ntawd nws twb tsis tau pom ob tug niag kwv tij no lauj. Ces nkawd khiav si tawm plaws tom tog tsev los mus vij plhuav rau sab pem ces mus txais kiag lawv txoj kev uas rov los mus rau puag nram zos na. Ces thaum no ces maub cov niag hav nroj no zuj zuag ntawd pem ces ntshe tus dab tuag mam li pom lauj. Ces ob niag kwv tij khiav si los mus dhau plaws daim niag teb no rau puag tim no xwb ua cas txawm sim hnov ib lub suab khiav mas pij pij pauj pauj ua pa hawb pob lawg caum nkawd qab ntag. Ces thaum no tus tij laug thiaj nres zog tsa muag saib zog ntawd rau puag nram qub qab deb deb li ib ntsuag muag rau puag nrad. Qaim qaim hli thiab ces ua cas yeej tseem pom niag dab tuag no khiav tib tug ntxoov nyom dub nciab, yeej caum kiag nkawd qab los txog puag nrad ntag. Tus tij laug thiaj txawm hais rau tus kwv tias, Me kwv, zoo li niag dab tuag ntawd twb caum wb qab los txog puag nrad lawm, koj tsij khiav tiag tiag na. Thaum no ces nkawd thiaj khiav tag nrho zog los mus ces o, khiav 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 los mus txog kiag puag tim ib lub me nyuam dawm roob xwb. Ces saib tus kwv sab heev li lauj, tus kwv ces qhov ncauj qhuav tag, ua pa ces qhov ncauj ces rua u haum nrig lawm xwb ces tus tij laug thiaj li saib zog, o, tsis tau lauj, tam sim no tus kwv no yeej khiav tsis tau lawm. Rau qhov txoj kev uas koj khiav no mas yog koj txhob ntshai mas koj kuj muaj zog khiav thiab, tab sis mas yog koj kev khiav kev ntshai no ces ua rau koj zog yeej tag tau na. Tus tij laug thiaj txawm rau tus kwv tias, Me kwv, koj mus puas tau lawm? Ces tus kwv thiaj tias, O, tij laug, los sab kuv dhau lawm, zoo li kuv yeej hnov tias zog tag nrho tsis muaj ib lub zog li lawm ntag. Mloog ces thaum no tseem hnov lub suab dab tuag pheej khiav pheej qw puag tim qub qab tid tuaj. Khiav los mus ib ncua kev mas pheej qw ib ob lub suab txawv txawv puag tid tuaj lauj. Tus tij laug thiaj txawm rau tus kwv tias, Me kwv, tam sim no koj khiav tsis tau lawm ces Cia cia kuv nrhiav chaw muab koj zais tso, es cia kuv khiav mus kom tus dab tuag ntawd caum kuv qab mus txhob pom koj na. Ces saib zog nram qab ke nrad ces txawm muaj nyuag koog ntoo, cov ntoo mas luaj li plab hlaub los tias loj zog ntawd me ntsis xwb, uas siab li ib tawm ru tsev no rau puag saud ces txawm muaj hmab los mus nreeg ua pawg ua lug rau puag saud ces tus tij laug thiaj txawm hais rau tus kwv tias, Me kwv, cia kuv thawb koj tso koj nce koog ntoo puag nrad koj nce mus nkaum rau puag saud na. Koj txawm yuav pom tus dab tuag ntawd zoo li cas los koj ua twj ywm tsis txhob nqis los kiag os. Tus tij laug thiaj txawm muab tus kwv cab kiag mus txog nram hav zog nrad ces thawb kiag tus kwv nce kiag cov ntoo ntawd. Tus kwv ntawd txawm nce plhuav mus nyob rau puag saud ces tus tij laug thiaj tias, Me kwv, zoo li cas los koj khawm ntoo kom ruaj ruaj na, es kuv mus tsev tso tag kis kaj ntug ces txiv mam li rov tuaj. Ces thaum hais tag nrho li no xwb tus tij laug txawm khiav si ncaj nraim los mus tsev lauj. Ces tseg tus kwv nyob rau puag pem ncua kev pem ces ob tus kwv mus nyob puag saum tsob nyuag ntoo saud ces khawm koog nyuag hmab saud ib pliag zoj xwb ua cas txawm hnov dhia rig rig ruaj ruaj los mus tshwm plaws ntawd ntag ces qes hli nrig tus kwv ntsia ntsoov mus ces ob ua cas tus niag dab tuag ntawd mas tib tug mas txaus ntshai kawg nkaus lauj, hnav rawv ces niag zam tuag dhia paj paws, tug niag plim pliaj ntus los txog ntawd tiag. Ces thaum los txog ntawd ces tus niag dab tuag no txawm los nres zog pem txoj nyuag kab. Ces tus niag dab tuag nws txawm cia li xam xam rau ub rau no ces nws txawm cia li tsis caum tus niag tij laug mus ntxiv lawm no. Ces tus kwv ntshai thiab ces ua cas niag dab tuag cia li xam xam li ntawd nyob tsam nws pom kuv lauj. Niag dab tuag txawm xam nuj nuv rau pem rau nrad ua tib tug niag plim pliaj tsaum tsawv xam xam mus rau puag saum tej thiab. Ces nws xam xam tag li ntawd ces ho tsis pom niag kwv nkaum rau puag nram tsob nyuag ntoo nrad. Ces tus niag dab tuag txawm cia li maj mam taug taug kev caum tus niag tij laug qab los mus rau puag nram zos no lawm. Ces thaum no mas tus kwv mas ntshai kawg nkaus ces nws nyob twj ywm puag saum tsob ntoo saud ntag yeej tsis tau luag ua pa hlob li. Ces hmo ntawd mas nyob nyob ib tag hmo dua lawm los yeej tsis tau luag pw tsaug zog kiag lauj. Tsis paub xyov tus niag dab tuag ntawd caum tus tij laug qab mus rau puag nram zos zoo li cas lawm. Ces thaum no tus tij laug ntawd nws khiav los mus tsev ces nws kuj yog ib tug hluas muaj zog thiab ces nws khiav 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 los mus ti nkaus puag nram zos. Ces twb tav caij li ib tag hmo no ces ob thiaj li los mus piav qhia nws txiv tias, Txiv lauj, ua cas wb ob tug kwv tij mus khawb qhov thee puag pem teb mus khawb ncaj rau Hmoob ib lub ntxa. Ces hmo no niag dab tuag ntawd txawm sawv los muab wb caum puag pem teb ntag. Mas wb khiav los txog ib tog kev ces tus me kwv khiav tsis tau ces wb muab kwv tso tseg puag pem ib tog kev lawm. Es kuv khiav los mus qhia rau koj wb rov qab mus coj kwv mus pab kwv lauj. Tsis paub xyov tam sim no nws nyob rau puag pem zoo li cas lawm. Ces thaum no tus yawg Neej Pov thiaj li sawv tsees ces thiaj li nkaus hlo nws rab nyuag phom Hmoob, ces mus hu kiag nws ob tug kwv thiab ces thiaj li kom tus tij laug no coj lawv rov qab tuaj. Ces taws kiag ib leeg ib teg tsau ces taug kev puag nram zos tuaj lauj, ces tuaj tuaj lawm ib chim zoj ces mam li tuaj txog puag pem ncua kev tus kwv nkaum rau puag pem. Ces mam hnov taws tsau liab pes vog tuaj txog ntawd ces tus kwv saib saib ua cas sib sib tham tuaj ho yog tus tij laug thiab nws leej txiv. Ces tus yawg Neej Pov tuaj txog ntawd ces tus yawg Neej Pov no mam li hu hu tias, Me tub, koj puas ua li cas? Hu hu ces tus tub no mam li tsa suab hlo quaj ces mam nqis plhuav saum tsob ntoo ntawd los mus ces nqis plhuav los mus txog ntua khawm nkaus leej txiv ces thiaj li hais rau tus yawg Neej Pov tias, Txiv lauj, ua cas kuv pom li no mas kuv ntshai kawg nkaus li no. Ces tus leej txiv thiaj tias, Me tub, txhob ntshai, li cas peb twb tuaj txog lawm ces peb mus tsev. Ces thiaj coj ob tug tub ntawd lawv rov qab los mus rau puag nram zos no ces xyov yog ua cas lawv txawm cia li tsis ntsib niag dab tuag ntawd lawm. Ces los mus txog tsev ces tag kis twb kaj ntug pom kev ces tus yawg Neej Pov no thiaj txawm coj nws ob tug kwv tij thiab coj tus tub hlob kom tus tub hlob coj kev ces nkawd rov qab tuaj txog puag pem Hmoob daim nyuj qub teb. Ces tus tub hlob thiaj qhia tias, Txiv, lub qhov thee tod ces txem lub nag hmo wb khawb ntag. Ces lawv mam li mus saib ua cas mus txog ib nyuag xauj rau hauv ces ub, tib lub khoob luj ho. Saib ntawd rau hauv ces txiav tib lub nyuag txiv txiag ntag. Saib ces ua cas fwm niag txiag uas lawv muab faus niag tuag hauv ces twb nyob tib lub niag mas khoob luj lawm xwb, twb tsis pom niag tuag pw rau hauv lawm lauj. Ces thaum no tus yawg Neej Pov xav zoj li cas los me tub twb khawb tau li no lawm ces cia peb sib pab muab cov taws nqa coj mus hlawv tsuag tsuag kiag rau. Thaum no ces lawv thiaj sib pab ces muab cov niag taws no nqa coj los pov tau tib niag qhov rau hauv. Ces tus leej txiv thiaj mus txiav tsuag tsuag nplooj tsawb coj los npog muab av npoog tsuag tsuag rau tas, zes kiag tsau rau ces o, tsuas tseg ib nyuag qho khoob qhov kom pom ncho ncho pa xwb. Ces tus yawg Neej Pov thiaj txawm hais rau nws ob tug kwv tij thiab tus tub tias, Peb mus tsev tso, li ob peb hnub saum toj los ntxiv mam li rov qab tuaj hlib. Ces lawv mus tsev lawm ces txawm los mus nyob puag nram zos no li ob peb hnub kom cov niag thee pem kub tag no ces mam li rov tuaj mus hlib no. Thaum no ces lawv nyob lawv puag nram zos no ces o, ua cas muaj rau ib hmos hnub tom qab ntawd ntag na, ces muaj ib tug leej niam ntawd ces nws mus pw rau puag pem teb mus ua teb lawm, ces tus leej txiv mus ua qhua los txog tsev ces o, hnov lawv tham zom zaws hais tias tus yawg Neej Pov no ob tug tub ces tau mus khawb qhov theeb mus ntsib niag dab tuag li ntawd no na. Ces tus leej txiv thiaj tias, o, nyob tsam ib pliag hmo no kuv niag poj niam ib leeg nyob puag pem teb xwb, es nws yuav tsis tau luag thiab pob. Ces tus leej txiv txawm npaj zoj zeeg, twb tsaus ntuj ntawm zos lawm ces nws mam li lawv tus leej niam qab mus rau puag pem teb, yuav mus ua tus leej niam luag pw rau puag pem teb ntag. Ces nws txawm taug kev ib leeg duaj duaj tuaj mus. Ua cas nws taug taug kev tuaj mus txog kiag ntawm ib tsem kev los tias ib ncua kev ntawd ntag, ces nws saib ntsoov ntawd puag tod ces zoo li txawm yog tus leej niam twb taug taug kev los txog puag tod. Ces tus niag kwv tij ntawd txawm xav tias, ab, ua cas hmo no kuv tus poj niam txawm sim taug kev los txog tod ne? Kuv twb npaj hais tias tuaj ua nws luag pw rau pem teb no ua cas nws twb los txog tod lawm ces, ces kuv nres no tos tso nws los txog wb rov mus tsev xwb. Ces tus leej txiv txawm nres ntawm ncua kev ntawd ces nws ib nyuag nam zog rau pem qaum kev muaj ib nyuag tsob ntoo nyob rau pem thiab. Nws txawm mus nraim zog me ntsis rau pem tos tus leej niam los txog tso ces nws mam li tawm plaws los mus. Ces nkawd ob leeg mam li los mus tsev xwb no. Ces tus leej txiv tos tos ib pliag zoj ces hnov taug taug kev los mus txog ze tsawv ntawd ua cas hnov ua pa mas hawb pob lawg ho zoo li xyu tej niag nthwv pa mas loj loj tag kev ces tus leej txiv txawm hnov tsw tsw nyoos tsw tsw lwj. Nws thiaj xav zoj tias ua cas yuav mus tsw nyoos tsw lwj tag npaum li no. Tus leej txiv mam tsa muag saib no ua cas ub, nws taug kev los mus txog ntawd mas tsis yog tus leej niam lauj. Tib tug niag luag nyuj nyav ub, tus niag mas ntsej muag dub nciab xiav lus ho. Ces niag plaub hau hlauv ua tej niag kaj mas ub ntxhov puag poog los mus xwb. Saib saum tej pob pliaj mas twb pom lub nyuag pob txha taub hau mas dawb puag paug saud ntag lauj. Ces tus niag kwv tij ntawd ntshai kawg nkaus ces saib saib mas niag no yeej tsis yog neeg ub, yog niag dab tuag lawm xwb los sav. Ces nws thiaj ua twj ywm nkaum twj ywm rau pem tsob nyuag qaum ntoo pem ces ntsia ntsia ua cas niag dab tuag ntawd txawm taug taug kev los mus txog ntua ntawd. Ntshe yog thaum no niag dab tuag hnov ntxhiab los xyov yog ua cas ces tus niag dab tuag txawm los mus nres kiag ntawm ncua kev ntawd ntag lauj. Ces ntawm ncua kev ntawd rau pem tsob nyuag ntoo tus niag kwv tij no nkaum ces tsuas muaj li ib nyuag daj ntau xwb os. Ces hnov mas tsw nyoos tsw lwj ntxiag iab khoob xwb ces tus niag kwv tij nkaum rau pem mas ntshai kawg nkaus ces yawg mas sib sib zog npuab tsob ntoo ntawd kom tus dab tuag no txhob pom nws xwb ces nyob nyob npuab npuab tsob ntoo ib chim zoj ntev loo. Tus niag dab tuag no txham txham ob peb suab tag ces nws mam li taug taug kev los rau puag nram zos lawm. Thaum no ces tus niag kwv tij no ntshai los ub tsis paub xyov niag dab tuag no taug taug kev puag pem kuv daim teb los mus thiab, nyob tsam ib pliag nws ua li cas rau kuv tus poj niam lawm thiab lauj. Ces tus leej txiv ntawd uas yog tus kwv tij ntawd nws mam li khiav si tuaj txog puag pem nws thaj teb ces tus poj niam twb mus pw lawm ib chim zoj. Tus poj niam hnov tuaj mus tsa tsa ces tus poj niam mam sawv los qhib tau lub qhov rooj ua cas yog tus leej txiv. Ces thiaj tias, Au, koj txiv, yog ua cas twb lig tag npaum li no koj mam li tuaj? Ces tus kwv tij ntawd mam li mus piav qhia tus poj niam tias, Koj niam, hmo no koj nyob pem teb, koj puas ntsib koj puas pom dab tsi? Tus poj niam thiaj tias, Tsis ua cas thiab, kuv tsis pom dab tsi, nyob ntsiag twb tos xwb. Ces tus leej txiv ntawd mam li qhia tias, Au, koj niam lauj, xyov yog ua cas tus yawg Neej Pov ob tug tub mus khawb qhov theeb pem teb mus khawb yuam kev raug Hmoob ib lub qub ntxa, niag tuag hauv txawm cia li sawv los mus lawm ntag. Mas kuv los txog hnov lawv tham zom zaws li ntawd kuv kuj tsis ntseeg thiab. Ces kuv txawm lawv koj qab tuaj ua koj luag pw pem teb no tuaj txog pog ntawm ib tog kev, mas kuv yeej tuaj ntsib ntawm kuv tus kheej kiag tib tug txaus txaus ntshai ntag. Ces thaum tuaj mus piav li ntawd mas tus leej txiv yeej kev piav kev tshee ua ntsej muag tuag tas li. Hmo ntawd ces nkawd khub niam txiv txawm pw rau pem teb ib hmos, tag kis kaj ntug khub niam txiv ntawd txawm cia li tsis ua teb ces nkawd thiaj li rov los mus tsev. Ces twb nyob tau muaj li ib ob hnub tom qab ntawd ntxiv ces tus yawg Neej Pov no ntxim li nws cov theeb pem teb twb kub yuav tag lawm. Ces nws txawm hais rau nws ob tug tub tias lawv yuav cab nees tso tuaj mus ris cov theeb puag pem. Thaum no ces tus tub yau mas twb ntshai tas zog, nws twb tsis tau luag tuaj mus lawm. Ces thiaj txawm hais rau tus tub hlob thiab tus yawg Neej Pov tias, Au txiv, kuv ntshai tsis tau luag mus li ces cia kuv nyob hauv tsev, neb kav tsij mus. Ces tus yawg Neej Pov thiab nws tus tub hlob nkawd txawm cab ib leej ib tug nees thiab, nkawd thiaj li npaj tuaj mus thau cov theeb puag pem teb pem no. Ces nkawd tuaj tuaj mus txog rau puag pem daim nyuag teb pem ces nkawd mus hlib tsuag tsuag cov niag theeb ntawd, coj los mus ntim tsuag tsuag rau hauv hnab ces muab nog kiag tau ob nra nees. Nkawd tseem ev ib leeg ib nra thiab mas twb tsis tau tag. Tus yawg Neej Pov thiaj txawm hais rau tus tub hlob tias, Me tub, wb thauj li no mus ua ntej tso, ob peb hnub siv tag no ces wb mam li rov qab tuaj thauj dua. Ces nkawd txawm cab tus nees no rov los mus tsev ces los mus txog puag nram zos no, ua cas tus yawg Neej Pov tus tub yau ntawd ces txawm cia li mob mob ntag lauj. Mob mob ces tus yawg Neej Pov thiaj txawm los mus saib saib los mus nrhiav tshuaj ua neeb ua yaig kho tau li ob hnub ntawd. Ces txiv neeb txiv yaig ua neeb ua yaig mus pom ces lawv thiaj li txawm hais rau tus yawg Neej Pov tias, Ob, Neej Pov, tam sim no mas luag tej sab nruab yeeb los tsis zoo siab rau koj na, qhov koj mus hlawv luag vaj lug tsev tag li no thiab koj mus rhuav luag vaj lug tsev tas, mas tam sim no txoj hau kev yuav pab kom tau koj tus tub no mas yog qhov nyuaj kawg nkaus li. Ces tej txiv neeb txiv yaig yeej tsis muaj leej twg kho tau li ces tus yawg Neej Pov ntawd nws tus tub mob mob tau muaj li ib ob hnub tom qab xwb ces txawm tuag lawm lauj. Thaum no mas ua rau tus yawg Neej Pov mas chim thiab khuv xim tus tub no kawg nkaus, ces thiaj muab tus tub no pam tsuag tsuag tag kwv coj mus faus lawm. Ces ua cas faus tag kiag tau tib hnub tom qab xwb ces tus niag kwv tij uas thov mus ntsib tus niag dab tuag pog tom ib tog kev tod, tus niag kwv tij Hmoob ntawd ces txawm pib mob ntag, mob mob ces yeej sawv tsis tau pw rawv saum txaj. Ces mob mob ces ua cas tus leej txiv ntawd txawm cia li mob mob yuav tsis zoo lauj. Ces thaum no neeg tuaj mus nyob zov coob coob ces nws mam li piav qhia tias ob, ua cas nws ntsib tus niag dab tuag pog tom ib tog kev tod los mus xwb, ces nws txawm cia li los mus mob li no. Ces lawv thiaj li ua nws plig tag ua neeb ua yaig kho tag los ua cas tus leej txiv ntawd yeej tsis zoo. Ces tus niag kwv tij ntawd mob mob tau li ib ob hnub tom qab ntawd nws tsis zoo ces nws txawm tuag lawm thiab na. Ces thaum tuag ces lawv thiaj li muab pam tsuag tsuag tag nrho ces ob, tsis pom qab yuav ua zaj twg lauj. Ces muab nws kwv kiag coj mus faus tag ces cov neeg nyob hauv zej zog txawm pib ntshai lawm. Ob, tsis tau luag mus liaj mus teb nyob tsam peb lam mus ntsib niag dab tuag ntawd ya kev ya ncua, yuav ua rau yus ceeb yus ntshai ces yuav ua rau yus muaj mob thiab. Mas muaj ib tug yawg tam sim no mas nws tseem ua neej nyob, nws kuj tham li no thiab, yog thaum twg es koj mus ntsib koj mus pom dab tuag mus pom poj ntxoog tej, mas yeej ua rau tus neeg pom ntawd mas los mus mob mob tej tug ces yeej tuag lawm, ho tej tug muaj hmoo ces nws kuj zoo rov qab los mus na. Mas yog li ntawd ces dab tuag thiab poj ntxoog mas tsis yog yav uas yus pom thiab yus ntsib os. Thaum ntawd ces neeg nyob hauv zej zog txawm pib ntshai lauj, tsis muaj leej twg yuav tau luag mus pw liaj pw teb li. Thaum no yim Hmoob twg los yeej ntshai ces lawv thiaj caiv tag zej tas zog, ces mus de nplooj mus fiab ntxaij coj los mus tsuab mus thaiv kev tej txoj ncauj kev los puag pem liaj pem teb los. Lawv yeej caiv li no tau muaj li ib tog hli tom qab ces ntsiag moo twb to lawm. Ces thaum no kwv tij Hmoob neej tsa nyob hauv zej zog lawv mam li tau luag mus ua liaj ua teb. Thaum no ces thiaj li ntsiag moo to tsis ntsib thiab tsis pom tus niag dab tuag ntawd lawm. Ces lawv thiaj li nyob los mus ntsiag moo to, niam txiv pej xeem nyob hauv zej zog lawv thiaj tau luag tuaj mus ua liaj ua teb ua noj ua haus li qub na. Es zaj no ces kuv muab tham los mus xaus cia li no xwb ib tsoom kwv tij phooj ywg. Ces tom ntej no ntxiv kuv muaj ib zaj dab neeg dab tuag luv luv thiab coj los tham txuas rau zaj no peb mloog. Zaj tom ntej no mas yog ib zaj nyob rau thaum xyoo 1980 tawm ntawd xwb os. Mas tej neeg lawv ntsib tej teeb meem no tam sim no tseem ua neej nyob na. Ces peb ho sib soj qab sib coj mloog ua ke ib pliag zog tias seb zaj no ne ho yuav zoo li cas thiab. Ces txawm nyob rau thaum xyoo 1982 ntawd muaj ib tug kwv tij Hmoob Vaj lub npe hu ua Vam Tub no. Mas thaum ntawd ces Vam Tub nws tsuas muaj ib sab qhov muag lawm xwb, nws ib sab qhov muag ces yav puag thaum me mob mob tas zog tsis zoo, ces ib sab qhov muag txawm puas lawm na. Vam Tub mas nws kuj yog ib tug nyiam nyiam mus yos tus nas tus noog kawg nkaus li thiab. Ces nyob nyob tav lub caij ntuj uas sawv daws tab tom pib mus luaj teb zom zaws ntawd, uas yog lub caij ob hlis peb hlis ntuj ntawd, ces Vam Tub yuav mus luaj teb puag nram teb, nws kuj nqa tau ib rab nyuag phom thiab. Ces mus txog puag nram teb ces nws mus luaj luaj teb ces muaj ib yim kwv tij Hmoob nkawd tuaj luaj teb sib ze ua ke. Ces tus kwv tij Hmoob tuaj luaj teb ntawd mas kuj yog Vam Tub ib tug phooj ywg lub npe hu ua Thaiv no. Ces nkawd luaj teb mas tav su ces yeej los mus nyob noj su ua ke. Ces nkawd txawm sib sib tham ces tus kwv tij Vam Tub ntawd txawm hais rau nws tus npawg Thaiv tias, Ob npawg Thaiv, ob peb hnub no nyob nram teb no luaj teb xwb tsis muaj dab tsi noj ces wb txawm mus tua nas los pob. Thaum no ces tus npawg Thaiv ntawd txawm hais rau Vam Tub hais tias, Ob npawg Vam Tub, saib koj puas pom qhov twg muaj, koj pom ces koj kuj txawm mus rau siav, es ib chim wb txawm mus tua kiag xwb los mas. Ces Vam Tub thiaj tias, Muaj kawg los mas, kuv yeej paub kawg, yav tag mas peb yeej tuaj mus tua tua lawm. Puag tim roob tid mas tsis paub tias tau li ib xyoos no peb tsis tau mus lawm xwb. Ho ua ntej ntawd tsaib no mas peb yeej mus mas ob nas coob kawg nkaus li tiag. Ces nkawd txawm zaum phab nyuag roob ntawd taw taw tes rau puag tim ib lub roob loj loj puag sab tid os. Yog li ntawd ces tus npawg Thaiv ntawd txawm hais rau Vam Tub tias, Yog li ntawd mas ib chim zoj yuav tsaus ntuj no ces koj kav tsij ua ntej mus tho kab mus rau ziav ua ntej tos kuv na. Es tsaus ntuj no ces kuv pab poj niam luaj teb tsuag tsuag kom yav tsis zoo luaj teb lawm ces kuv mam li ho lawv qab tuaj. Ces sib tham li ntawd xwb ces tus niag npawg Thaiv no thiab nws tus poj niam nkawd txawm rov los rau puag tim nkawd daim teb lawm. Ces Vam Tub thiab nws tus poj niam nkawd luaj luaj teb ib chim txog hnub qaij nroos ntawd xwb ces Vam Tub thiaj txawm hais rau nws tus poj niam tias, Ob, koj niam lauj, tav caij no ces hnub twb qaij nroos lawm ces koj nyob cia kuv mus tho ziav nas puag tim roob tid, kuv thiab npawg Thaiv wb mus tua nas ib hmos seb puas tau nas li cas coj los rau wb noj. Ces tus poj niam thiaj tias, Koj txiv, puag tim roob tid deb deb lawm, nyob tsam ib pliag koj tus npawg Thaiv tsis tuaj, koj ib leeg xwb koj tsis tau luag. Ces Vam Tub thiaj tias, Koj niam, tsis ntshai os, twb yog roob tid ces yav tag yeej ib txwm mus yos lawm, es koj nyob nyob ib chim zoj npawg Thaiv yuav tuaj xwb. Yog li no ces Vam Tub nws txawm los nqa tau nws lub teeb npiv thiab nqa nws rab nyuag phom, seb rab nyuag riam ntawm duav ces taug kev tuaj mus rau puag tim lub roob tid lauj. Ces taug txoj niag qub kev tuaj mus ces ua cas txoj niag qub kev ntawd los fab fab tas zog thiab. Nws txawm muab nws rab niag riam no coj los txiav txiav tej nyuag nroj taug kev tuaj mus rau puag tim lub roob ntawd, mas yeej deb tsawv tuaj puag tim nws thaj teb tuaj mus rau tim lub roob nkawd tuaj mus tua nas ntawd mas yeej deb txog li xuab moos kev no. Ces nws tho tho txoj niag qub kev tuaj mus txog kiag ntawm taw roob ces ob yuav ncaim ntawd rau puag saud lauj. Ces txoj qub kev ntawd mas txawm tav lub taw roob ntawd mus rau puag tom ub lawm no. Thaum no ces Vam Tub thiaj txawm xav hais tias yog kuv yuav mus ua chaw so rau puag saud mas nyob tsam chim zoj npawg Thaiv tuaj txog no npawg Thaiv yuav tsis paub thiab npawg Thaiv yuav nrhiav tsis tau kuv. Ces Vam Tub thiaj txawm muab kiag nws lub hnab coj los mus tso plhuav rau ntawm txoj niag qub kev ntawd. Vam Tub thiaj txawm xav tias cia kuv muab khoom tso tseg no tso, cia kuv mus rau ziav nas rau puag saud xwb. Ib chim zoj ces kuv rov qab los pw ntawm txoj niag kev no. Ua li no kuv tus npawg Thaiv thiaj li tuaj nrhiav kuv yooj yim. Ces nws muab nws cov khoom tso ntawd ces nws kuj tho nce ntawd puag saum cov roob zeb ces nws kuj mus rau ziav nas tag ib pliag zoj. Ces nws rov qab los txog ntawm qhov chaw no ces twb tsis tau tsaus ntuj os. Nws kuj mus txiav tau ob peb nyuag daim nplooj tsawb coj los mus pua rau ntawd tau pw, thiab nws mus txiav tau ib nyuag tsuag taws coj los mus pov rau ntawd ib chim zoj no no tau rauv thiab. Ces Vam Tub twb nyob nyob tos tos ib chim zoj seb tus npawg Thaiv tuaj li cas, es yuav nyob kom tsaus ntuj ib chim zoj nas tuaj noj ziav ces mam li mus zov. Thaum ntawd ces Vam Tub txawm muab nws rab nyuag phom no coj los kho kho, ces saib saib tag ua rab phom los kuj tseem zoo thiab, tshuaj phom los tsawg tsawg xwb ces nws txawm tsis sim phom li. Nyob nyob tos tos ces txawm xav tias, Ab, zoo li tus npawg Thaiv los tsis tau tuaj thiab ces nkees nkees ces cia qhau cev pw ib pliag zoj tso. Ces Vam Tub txawm pw kiag tav kiag txoj niag qub kev ntag na. Nram qab ke nrad ces kuj ntxhab tsawv tsawv lawm thiab ces Vam Tub thiaj pw kiag zaum kiag hauv txoj kev tav kiag txoj niag kev ntag. Rau qhov txoj niag kev ntawd mas yog txoj niag qub kev xwb ces ntawd tom ntej mas yeej fab fab lawm os. Tsuas yog ntu uas Vam Tub tuaj ntawd Vam Tub muab riam txiav txiav tuaj ces thiaj tuaj tau xwb. Vam Tub pw zoj ntawd ib chim xwb ua cas txawm hnov maub hnov rig rig ruag ruag taug txoj niag qub qab kev tuaj. Ces Vam Tub txawm hnov dheev ces tav caij tsaus ntuj zuag. Vam Tub kuj xav tias yog nws tus npawg Thaiv ntag, Vam Tub thiaj tias, Ub, npawg Thaiv tuaj lawm ntag lauj. Ces kuv sim muab daim nplooj tsawb coj los npog kuv ntxiv kom zoo zoo pw rau ntawm no seb npawg Thaiv tuaj txog seb npawg Thaiv puas yuav ceeb kuv li cas no na. Vam Tub txawm muab ib daim nplooj tsawb coj los npog kiag nws ntxiv ces ob, cov nplooj tsawb liab ntawd mas yeej loj loj, yeej npog kiag tag nrho pem taub hau mus rau nram pob tw no ces sab ko taw los tim sab ceg ntawd ces ho tsij mus rau nram hav fab lawm. Ces Vam Tub ntsia ntsoov ntawd rau tod ces thov ib qho nyuag uas xauj ntsia ntsoov ntawd rau tom txoj ncauj ke uas tuaj puag tim daim teb tuaj. Ces Vam Tub tos tos ib pliag zoj ua cas tsaus ntuj zus ces hnov maub nrov rig ruag rig ruag rig ruag los mus ze zus lauj. Nws kuj xav tias tuaj txog ntua ces yeej yog tus npawg Thaiv xwb no ntag. Ua cas tos tos maub maub los mus tshwm plaws ntawd deb muaj li ob peb nyuag daj xwb na. Ces Vam Tub rab phom mas Vam Tub yeej puag rawv ntawm xub ntiag no ces ua cas tshwm plaws ntawd ho tsis yog nws tus npawg Thaiv os, tib tug mas plaub hau ntev ntev ntxhov puj pooj, hnav raws ib ce zam os, cov niag hlab se mas ua zab ua zuav ntawm xub ntiag, lub tsho tej ntiag tsho tej ces pom cov paj ntaub laug mas qub qub ua pawj ua lug, lub ntsej muag mas tib lub ntxoov nyom dub dub qhuav qhuav tas kev, tsis paub tias xyov lub ntsej muag ntawd yog neeg los yog dab li. Ces thaum Vam Tub pom dheev li ntawd ces Vam Tub xav zoj ceeb plhuav tias, Ub, yog ua cas tus no ho tsis yog npawg Thaiv tuaj txog no yog tib tug niag txawv txawv li no xwb. Saib saib mus niag no tsis yog neeg los sav, yog niag dab tuag xwb pob no ces thaum no Vam Tub mam tig ntshai lauj, tuav rawv daim nplooj tsawb thiab niag rab phom ces tshee ntawd ces ua cas tus niag dab tuag cia li maj mam taug kev rhais ruam nrov zij zij zuag zuag tuaj lawm. Vam Tub mam xav zoj tias cia kuv sawv tsees soj, ua cas thaum no Vam Tub twb sawv tsis tau. Hnov tias Vam Tub ib ce ces twb tsaug tag twb tsis muaj ib lub zog yuav sawv tau li. Qhov uas Vam Tub ua tau ces nws tsuas yog ntsia ntsoov tus dab tuag ntawd los mus xwb. Ces saib saib ua cas tus niag dab tuag ntawd txawm tau taug kev rhais ruam nrawm nroos rau tom Vam Tub no ntag. Thaum no Vam Tub txawm poob siab nthav xav zoj tias ua cas niag dab tuag ntawd cia li taug kev ncaj nraim los rau tom kuv lawm tiag. Vam Tub yuav sawv los sawv tsis tau lawm ces thaum no mas ntshe Vam Tub pw tav txoj niag qub kev ntawd. Ces tus niag dab tuag mas nws tsuas paub tias maub raws txoj niag kev mus xwb no. Ces cia li taug kev ncaj nraim los mus txog kiag ntawm Vam Tub xub ntiag ces tib tug mas tsw nyoos tsw lwj ntxiag ho yoov thiab mos ntsuab mas ya no vij vij vooj vooj xwb ntag ces tus niag dab tuag ntawd yeej los mus rhais ruam hla kiag Vam Tub mas nws daim niag tiab thiab cov niag hlab se mas yeej sua zaws Vam Tub kiag ntag ces Vam Tub mas ntshai kawg nkaus lauj, ntshai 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 mas txiv neej yawg ces zis tawm tag hauv ris tsis nco qab li na. Ces hla dhau plaws tom ntej ces tus niag dab tuag ntawd yeej maub cov niag hav fab txoj niag qub kev ntawd rig rig ruaj ruaj mus rau puag tom ub lawm. Ces thaum no mas hla dhau plaws ntawd ces cov niag yoov thiab mos ntsuab mas yeej ya tej niag ntwg lawv qab ces cov niag mos ntsuab tseem tsaws zom zaws rau ntawm cov niag nplooj tsawb uas Vam Tub txiav coj mus tso tseg rau ntawd os. Thaum no ces Vam Tub mas tseem ua tib tug txog siav qhia yeej sawv tsis tau tau ntawm txoj niag kev ntawd li ces ua cas nws tus npawg Thaiv mam li tuaj txog ntawd ces yeej tseem pom mos ntsuab ya ya ntag. Ces tus npawg Thaiv mam hu hu ces tus npawg Vam Tub mam li teb ntawd tias, Npawg Thaiv, kuv nyob ntawm no los pab tsa kuv. Ces tus npawg Thaiv mam li muab daim nplooj tsawb los tshem tawm ces tsa kiag tus npawg Vam Tub sawv los mus ces tus npawg Vam Tub ces twb ua tib tug mas ntsej muag tuag tas li ces tus npawg Thaiv thiaj tias, Yog ua cas rau koj npawg? Ua cas koj cia li lam pw tib tug txhav txhav los ntawm txoj niag kev no? Ces thaum no Vam Tub thiaj txawm qhia rau tus npawg Thaiv tias, Ub, npawg Thaiv, koj saib seb puas pom cov niag yoov thiab mos ntsuab ya lawm. Ces tus npawg Thaiv saib ua cas tseem pom tej yoov tej mos ntsuab ya ya zom zaws ntawd ces tus npawg Thaiv tias, Pom kawg los mas npawg Vam Tub, yog ua cas? Ces Vam Tub thiaj tias, Npawg Thaiv, ua cas koj yuav tuaj qeeb tag npaum? Kuv pw ntawm no ib tug niag dab tuag nyuam qhuav hla dhau plaws kuv no rau tod ntag. Koj sim mloog seb mas zoo li tseem hnov lub nyuag suab maub hav zoov no zig zuag zig zuag puag tod tiag. Thaum no tus npawg Thaiv mloog mloog ua cas ntsiag to xwb ho tsis hnov lub nyuag suab maub hav zoov tod lawm. Ces twb nyob nyob zaum zaum ib pliag zoj ntawd ces Vam Tub mam li rov qab muaj zog ces nws mam sawv tau. Ces Vam Tub hais li cas los tus npawg Thaiv pheej muaj tso tsis ntseeg nws pes tsawg ces Vam Tub thiaj li piav qhia tias, Koj sim saib ntawm kuv lub hlis ris no seb mas tseeb thiab tsis tseeb los kuv ntshai txog rau qhov uas zis tawm hauv ris tag li no. Ces thaum no tus npawg Thaiv thiaj tias, Ub, npawg Vam Tub los yog koj pom li no lawm ces wb txhob tua nas, wb rov mus tsev. Ces nkawd cia li tsis tua nas hmo ntawd ces nkawd cia li sau nra rov qab los rau puag tim teb no. Ces los mus txog tim teb no ces Vam Tub txawm cia li mob los. Mob mob tau ib ob hnub ntawd ces yeej sawv tsis tau pab tus poj niam luaj teb li ces Vam Tub thiaj txawm hais rau Vam Tub tus poj niam hais tias, Koj niam lauj, ua cas kuv yuav mob mob tag npaum no ces koj mus rau tim npawg Thaiv thiab tus niam npawg nkawd, koj mus hais kom nkawd los pab, es sib pab tuav kuv mus tsev tso, mus kho seb kuv puas zoo li cas. Yog li ntawd ces tus npawg Thaiv thiab nws tus poj niam nkawd thiaj li los mus sib pab ces coj tau Vam Tub los mus txog puag pem zos. Ces Vam Tub cia li los mus mob mas pw nthi saum lub lav tau muaj li ib hlis nkaus. Mob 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 mas tib tug yuag yuag tshuav ib tsuas txha lawm xwb, tus poj niam ces zov zov tus tu dhuav tag li. Ces thaum no Vam Tub mas yeej xav tias li cas los ntshe yus yuav tuag xwb no. Nws kuj tsis ntsib dab tsis pom poj ntxoog li cas ntu thaum Vam Tub mob mob ntawd. Tab sis mas txij li tus dab tuag ntawd los mus hla Vam Tub tag ces Vam Tub txawm cia li los mus mob li no xwb no na. Ces thaum no Vam Tub nyob nyob hauv tsev ces muaj ib hnub ntawd ces muaj ib tug niam tais Hmoob Nyab Laj, ces nws tuaj muag tshuaj txog hauv lawv zos no ces nws txawm tuaj mus ncig ncig hais tias txawj ua neeb thiab txawj saib mob. Ces Vam Tub thiaj li thov kom nws pab saib Vam Tub ces nws saib tag ces nws thiaj tias, Ob, Vam Tub na, lawv muab tau koj tus ntsuj plig mus lawm mas koj yuav tau ua neeb mus tos koj tus plig no rov qab los mus mas koj thiaj zoo os. Ces thiaj thov kom tus niam tais ntawd ua neeb ces nws thiaj li mam ua neeb kho Vam Tub tag. Ces tom qab ntawd ces Vam Tub thiaj li mam zoo rov los mus na. Txij li ntawd los mus ces Vam Tub thiaj sau tsuag tsuag nws tej nyuag phom thiab tej nyuag khoom yos hav zoov ces coj mus pov tseg, nws thiaj li tsis tau luag kam mus yos hav zoov tua nas tua noog ntxiv lawm. Txij li ntawd los mus ces Vam Tub thiaj rau siab ntso los mus pab tus poj niam khwv, rau qhov Vam Tub tus niag tsis muaj ib sab qhov muag li ntawd thiab nyob tsam ib pliag tus poj niam yuav khiav rov qab mus neej tsa lawm, ces yuav tsis muaj poj niam nrog luag tej thiab no na. Vam Tub twb nyob nyob los tau ntev ntev tom qab no ces Vam Tub thiaj li khiav sab teb chaws ntawd mus caum ib pab kwv tij rau lwm lub zos lawm. Raws li hnov cov laus lawv tham xwb mas tam sim no tus kwv tij Vam Tub no nws tseem ua neej nyob na. Es zaj dab neeg uas dab tuag los mus hla tus kwv tij Vam Tub no ces kuv muab tham rau peb mloog ua txoj kev lom zem los mus xaus cia li no xwb. Yog li no vam thiab cia siab hais tias nej mloog tag nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Peb mam ho sib cog sib soj qab los mus mloog dua zaj tshiab nyob rau hnub tom ntej no ntxiv. Sawv daws nyob zoo mam sib ntsib dua.